Naitongna ani joto khapangni friend song ang tabuk Guwahati thangui tongo khwaini simi tabuk Guwahati thangui tongo tak phaisabakha ambasa highway route o kisa Guwahati thangui moja khai berai phaigena tani bagui hingke asuk nogo simi tongna selarka boi heke no angbo taja khe warik murik khai beraina musung khabele on bagni tini ongkhor kangbo pura bedding potro khawui noka salbasa ang tongmanaita a Guwahati o kisa restaurant rok habui bibinno jaga berai khiri khlaiui phaipinai tabuk ang sokpaikya ambasa highway route o ang gari bisingo kajak norok ani puma khangno nugi ang tokona puma khang nugule tang haina bana iko norok nukhuna belai no naithoi ase selengmai singsa hai tabuk omongka hasugo phaisokpaikya highway hasukta gari phaitung marok hingke ayang ambasa digini phaitongo sung tabuk ayango hasugo kajak angke Maruti Brezza bisingo kajak buskango noro auto khungsa nukhuna obo hongkai sini yang khwaini no boro ambasao thanani hini thalai tongo waksada tampaina hini salayo hingke angke Maruti Brezza bisingo kajak tini berai phaigena Guwahati o thangmani balukha 3-4 bosorni sigang thangmani tini tewaisa haino hai berai phaigena ani bondu rok bai kisa malai phaigena aneng kwbangma bondu tongo nga borbano call khaitung hongkai phaithangma gedi ningle koroksa youtuber ba kisa shooting rok khaithang baidi kisa bolong rok tisai thangbaidi nei sakorui ang obo hai kaisa blog khainani bagui haika ba shooting khainani bagui no thangui tongo Guwahati o ani bondu rok bai khlainani bagui haike norok o video no paithak jora norok soya sak norok naitongdi jotono no habai।